Right, ankerigera no ithirite nindi wina muthenya umwe yana yutharimi yo ntuko ya kiumia kana Sunday kwatoni kindeto cherutha mugwanja mbikirite iratu bya beti kinywa tinyario nigeto Phineas Imana atukambire neti nindi ngabana wa county ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki nethirite nindi akiura kia karibanteri watekadikire atungiria baraba kuringa siasa cha kugaukania antu na kinyapa kioneka kumeneria munini wa rais niwe Professor Kithure Kindiki akiaria nindi kimambura ya kiontwire nteri unendi cha kaunti ya Tharaka Nithi Njuki naugite nindi kani kagita kakurugama no mawo ni arakinya ugite mutungeria nindi airingirwa kura kuringana na ngwire ethirite akiritamo nikitwandeto Makena Mbabu na kulikiria akiaria Kinyambura jia gintwire jia Nkondi Gavana Muthomi Njuki ni auritie antu ba kaunti ya Tharaka Nithi gutigira bakuthura atongoria baria bakagwatira gintwire kiithurano tuthiete acha kuona muntu arekara baracha muno na ciatho ino umenyerere no akinya bare wa mwira ura Gate Cultural Festival kana Cultural Festival Tharaka Nithi akuria inu ni ngaria namba cigana Njuki ni auritie baria bakumeneria munini wa rais Professor Kithure Kindiki gutigira batikwaria bakiugaga buria antu batikugwata mbaru Kindiki bauge ni boakina antu batigetikirie kuthikiria baria bakwaria nteto nduku cia Kindiki baria makwaria nteto cia kuthukia deputy president wetu matigakuetagia mugongo nyuma ni makuetagia mwanasiasa binafsi no twana kugwetu gutiaga nkabiri ciiri ithatu ikaria bungi kweria maurongo mutigatangwe buria gukwario na bara meru mara makwaria na boka mara makwaria huko wanasiasa ethagirwa gicereria ni kuburia tanguku ugwa kona kathinjira ingia kona ni bwaguragia ende turombe atikathie na ntumetu no twanasiasa makwaria kura neno Mubungu wa Maraka Rekembiuki naugite thaino begi kiama kia UDA na 2032 Kindiki agatuika rais wa Kenya na thai twege kiama gigwetwa UDA na tunaona ile kazi UDA inaendelea kufanya ukweli ama uongo si tunaona matunda ya chama yetu ya UDA kwa hivyo si tunakaa pale kwa ile chama tukiongozwa tukiwa wana Tharaka Nithi County Siria Meto na Giroto Jietu na Wendi Bwetu na Mawoya Meto ni 2032 Tharaka Nithi County producete the 6th president of the Republic of Kenya. Akiaria mubunge Mpuru wa Buri ni augite ya Meru bakumeneria Kindiki na atongoria bamwe kuma Meru ndenda ugo thai getha gombaria uwe ura wageta mithika lentore na mtu etwa munya ipo bakuthura Kithure Kindiki lakini temeru hata maiki ni gontira uga Meru ne kuthura Kindiki kanko mutuma keru agina etagwo muteta wa mithika lentore atia kwa Tharaka time ni oriria augite ni kagita ka Mount Kenya East kwirungamia kibo bate gutegemera Mount Kenya West nonto ni bakurite nyinyi wa Kikuyu mmetuzoea sisi na wakati umefika tuseme kwamba tunahitaji title deed yetu mwana ake okura muthaka tanwa agacha wakaura mwekuru wakagana kari yako ethe sisi tumekoma tunahitaji title deed yetu watu wa Mount Kenya East na kiongozi wetu kinara wetu ni Professor Kithure Kindiki Kiripotera Weru TV kuma Tharaka Mbita Makena Mbabu Nagera kunate PS Roslyn Njogu na tarite nende ndikimbide gutira ni bakuchandegithia na kinya kuromba na kuria ngwe omendeguru ya Kenya kerientere chabori nedirite nende tarike kuina twanya tutwingi tongwe agitara ndikimbide nende batikidira bakiroma ira kuria ngwe ndeguru ni ya Kenya kindi ibore kinyome ya ndeguru na rete nambere na kwa Kenya baingi bonete ngwe nende utorobo ibwagirite bonene mondikitwande toga kimutegi na kulikiria Akiaria remetone PS wa mantoma nthiguru cia nja Roslyn Njogu na kuria Meru kumira kwa wingi kiri kuyuria wira nthiguru cia nja nontu mwankira thino magiri mantu batethekete na wira ino Kugiibuiga wakazi majuto shidhithetie na antu baingi batetheka uninge kona obisi nerenkara getara amalietwa antu miakenere korokete ithatu antu 530,000 Tura kuboto meria kazi majuu nacha kwetu ende kirojegete so Roslyn
kupitia department yako. We are benefiting kama constituency, na target yetu na mwaka juju na jujungi ni vijana 250 bete baitengugi na ala kazi maju. Na kaingo kumbithia bubu no mwanka mtethirwe na passport araro sirini ya kuromba nto bethirwe bena choka ingo tonya toneka batetheka. Nayo wankeza kuka na ndeke ni kengeza kuka ndena opportunity shandereva 50 ngeza kungo. Kwa kama kwa kwa 9 to 50 bena passport. Teorio na passport ukadhara that opportunity. Kama ukaeka mwana ni wena passport kumuko. Nkuruki romba ikiria mero kuwatira thirikari ya Kenya Kwanza retongoretu Rais William Ruto nontu mwankira thino kaunti ya Meru nigunikite na atongoria kathumba. Out of 47 counties, Meru netu ra ina PSs baba inge nkuruki any other county. Watu te PSs bangana. Meru na PS bangana. Aya. Watu kuingia thirikari ne. Twetharwa kwina mabalozi kana ambassadors 9. Ibujeu Farabe Mende Goroinge wakiwakilisha Kenya 9 serving ambassadors. Tuedhirikari ni kana tuteku kana kwenda kuma. Hapo kwenda kuma. Ale tuko ndani na hatubanduki. Tuko ndani mbaya. Therefore tutenda propaganda ili kuenezwa ni opposition mono etagetete Meru kiumba utuma Amiru barega kuona matunda nontu ituonete scheme ile kuthithwa ni opposition figures bakienda utageti Meru nikenda Meru itiona matunda thirikari kenda opposition yumba kupenetrate aja. Therefore turuga this is our time. Vijana kujeni tuonge, kujeni tuone ora tukomba kuiri kuburi nkina thirikari nontu kirauni kireja wakimutwe dai kire mutwe mono nontu twe na deputy president wetu aithirikari neu na neo thirikari ra tugakaria na era tuga support as we move forward. Kuma gicigo mbunge kia Mburi ngiripotera weru weekend nio kambitaga ki Mutegi. Nagano kunati Reverend David Njuguna wa kanisa ya PCEA Chogoria na tariete nende atungeria na kubauria rubedire bakebukana na siasa ira chumbikia kugaukania akenya akiaria nedirete ya kiwa siasa ichakagita kayendi oturo bwa Kenya ni bautura na kunende siasa babatire kudabakela kia mira bakwidira baituma ira kikwiringira ndebe monigeto ndeto Nicholas Chapari katumenye nkuruki. Reverend David Njuguna ora ni klaki igwachogoria presbytery na rombete asiasa bathinambe na kwebera mantoni imegie kuringa asiasa inthuku siasa ja kurumana na guchambaneria indi muntu na ringe siasa na njira ya kuromba kura kinenkanagira manifesto yake. We want to appeal to all politicians. We are going to the election and we will be happy for us as a church that you are going to maintain peace. Come, send your manifesto. I preach as a church that we should not attack one another. Let us talk our manifestos, and I know one for sure. People will make a decision, and they are going to select the best leaders. As a church, we want to promise that we are going to give you atmosphere, but also you have also to cooperate with us and also maintain peace. Kagitani waku augite miangaiko ira yithirite kionekana amachukuru nitemete kinya kanisa karingi kabonene akiringithanagia na mwanki ura wumire echukuru ya utumishi na gutigira ana 16 barikitie na gukua onto waku waibo atongire kanisa onto bonene ogwende akiromba thirikari ithina mbe na kuraithiria manto mamati na mbe no chokero chukuru kairi. For sure, as a church we are so much affected with whatever is happening here. The fire that happened in Utumishi Academy, it has really affected us as a church because some of the members belong to us, and we are really feeling that the church, that the government should do something. We don't know what happened when the Minister of Education happened to do whatever it did in terms of the discipline of the church. Na hii ni kwamba mwalimu akituma mtoto ambaye hana nidhamu nyumbani, the Ministry of Education inamweka kwa hapa. So I think to us we need to revisit the issue of the Ministry of Education and see what we can do. Kuma chuka gamba ngombe Peter Nicholas Chabare.
Na tuchokera ndeni akaunti ya Meru ntere chemiathene nara ni ndi pamwe ba kuronde ni kundi mwanya bonekete kuria kwanirwa ni utingire pa mubunge wa mwekoro kaunti ya Meru Elizabeth Karambu Kaile Miabone kumania ekirwa kwa nende bathithera ba ikinyela wan mbecha chiotedio orebonete kundi bingi bye kinyela wan na kuguneka na imbecha yi madikitwande to kumantero Brian Kimathi kato echo bamwe ba Ekuru ntere chemiathene tigania West na ndini bakuromba kuririkanwa ni mubunge wa Ekuru jawe Elizabeth Kailemia bakiuga be na ikundi bibingi bya Ekuru bitumbite kwithira bigikinyirwa ni utethio bwa kubaukiria utie wendo ndo tutona ntubara toingere kulo mundu tona ko ni mutunga na mutunga babwe to uburuka twa mukulukia na thagenda cio tukobora tomwirire lakini masabe kiyake atwere Kailemia na babange atonia tutabona ko kuma baraita atwe Kailemia atoyolelerie kinyabaro atie kundi keke keta mukiriara kwa sibo magenare atoyolelia barwa na tabwethie tionze na reta araya na mbese ikundi ne miathene toreta miathene araya na mbese na batu etebie tone Kailemia ate ya wetu itwamwere kura na nkoro enene ya kuwerua ndugu matamwere kura tutamona na tuichithelele atiana batata irogithanda onto ate tutairite githanda wetu twi na ndi bakimuromba gwikinya na gutegera thina ciao na mono kire ikundi batu tukatoria ikundi ne bieto tukiya kwa anto bari na uba kwa ya na mbesa bangi ba kwa ya na mbesa iba kwa ya na mboli ito mami eto Kailemia batu tuine kundi wao tuine kundi kithomba nao na bikwenda kukuona ende buru mami eto Kailemia ito kuitaji pio waketha no kwenda wena batu iyo twaelie ito wikwe no kwaya na mbeca kuonze endu batu tekinyo ru tutakuona ikundi tuina bya bibingi endu ate ya otwalia tuendere ito mwaterete aya twalie tuteto muria no agayo turia ku na kura cho twamwaringi ora twamwere owe kawera na kawera watoma twailia kawera na tethana jana toigwa no tethania konto kuonze ende owe ketha no kwenda tochokia 2027 eyo twailie ke reporter ndeto cia Weru TV kumatikania mbita Brian Kimathi. Right, na ni kumira kinde tumnende tukuthatukiona kanya ka kunoka indi ugeta kurinchokerete na ndeto ingi. Kutoka 11th June hadi 19th July, kila kitu inazangoja. The FIFA World Cup 2026. Reconnect Go TV yako for only 999 shillings today. Only on Go TV. Mutamani yoka yothire otweta kembeche tina baita tiambi na oteko chenjia. Botwaja gaira bitego tutethia neke. Hai tokorega. Ng'ombe ciakwa itiraragire. Ngoko ciakwa itekorekia. Ngurachagona guchenga iguchenga. Aremi. Ituigetwa matata jenu na ikio tuboretere mutaaramu irio bya ndethia. Aha. Mugeni aremi betu. Nukumenya mtoto umagaruka augane nyina kyo wize kuruga. But with a nice choice mkombozi fins ituigetwe kirero kienu na nikyo tweza kubonokia. Irio byetu bidithetwo na teknolojia ya kinande na itogotigera bire na quality na standard. Nice choice fits ni irio bya ndethia kumba kamboni ya Nice Mwea. Twena irio bya ndethia cionthe tabio Dairy Mill, Maize Jam, Soen Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na binge bibinge. Irio byetu bithondeki na oteabo kinande na standard ya iguru nikienda gutigira ndethia ciaku ciena riri na ugima bobogo wa mwiri nikienda ugocha murimi wona umithio na baita kuma kiri ndethia ciaku. Irio byetu biri Agrovet karandukene cia kwendia irio bya ndethia irere ya kwinagwe nontutwe county ne cia Meru, Tharaka Nithi, Embu, Nyeri, Laikipia, Kiambu, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, siri yaku gwe murimi.
We are turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of the evil eye returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E+. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rainbow Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. This is quite a game. It'll be a free kick. Oh, what a goal! Ecstasy, euphoria, and emotion overflows. Mataro jatano kiri murimi oreterine Joy Max Animal Feeds kuma kwa Joy Millers Limited. Murimi menyera utheru bwa nguku ciaku na kiugo giacio kenda gukaria ugima bwacio. Nyi andio ngaciantu kiugone no tigira kuri na ndawa ya footbath murangone. Bojaire tigira no kwa nguku ciaku bya kuria kuringana na ukuru bwacio. Athurana bya kuria bya tuchui bya nguku ciankara na bya nguku cia kuthinja. Boja thatu tigira nguku ciaku ni kona rojuro ruingi na rutheru. Bojana rumira mubango jotaramijo anchachamo kenda kurigiria mirimo. Na boja tano raidheri nguku ciaku cionthe kenda kuona bionaniria bya mirimo na mantu jangi kureo. Joy Max Feeds kuma kwa Joy Millers Limited. Chaguo la mifugo. Broiler ya wiki 5 iko tayari kwenda soko. Huyo timu ndogo sana. Ndio wadogo wamepewa lishe bora. Nimekuwa na mlaumu kijana wangu nikifikiria ati labda anauza chakula. Umesema ati inaitwaje chakula? Ni Joy Max Animal Feed. Ndio. Joy Max Animal Feed. Rudia ndo ni sound. Joy Max Animal Feed. Football fans, the world stops from the 11th of June to the 19th of July 2026. Watch all 104 FIFA World Cup football matches live on Azam TV. Get your Azam TV decoder today for 1,000 shillings for a decoder only or 2,500 shillings for a decoder and a dish, and enjoy unmissable football action from the comfort of your home. Visit any Azam TV authorized dealers countrywide today or call us on 0709 844 000. Azam TV, the official broadcast partner of the FIFA World Cup 2026. Right, na tuichokerani ati nendi George Kinyora niwe mutongeri wa kundikie kene ya vuguvugu na kinyana kurira gite kya MCA ndene ya wandi ya bogeta iznethirete nendi akiarira security ngwe bonga bana mutu mantwedingia akiare wete amona report kumira ati niwe wabailio kire utumiri bwambecha cha county kimangabana bonde mirongwena na mwanja na india diriti ya kio tingwe koneka iraritete na rediriti ya kimenera kia kinyoriti bokyo bangwena kwa kidara mirandi mikai irayonekete diriti gita antere chetiania na yembe na utia imenti nende bationete oguni kinyaburiku ndiro mbejete kuria na arua ngabana mutuma nonto mbesa ni kurekana we namba 2 gutumira mbesa na gwakwa abogeta ici gute development tanjabo ekuoneka so ndiuria mutumire yuju wa mbesi ni iratumirwe kiure kiu kieja na njire eu na ndenga soka ngatega batwi side ya imenti ngona kweri uratukwirwa utongeria bwetre side imwe ya igembe na side ya tigania it is true na narua ndenda kwariria atongeria ba imenti bonde Bore, North Imenti, Central,
Imenti na South Imenti mbere gitare ukinya no ntuibo kuona control of budget ya ruga mbese isi tomeri to namba 2 tomera mbesa bwega igitare ukinya kairi na ndere kuibanga na mwibangire jo to kaibanga okeyo tega ground anto baraba kuga bakarungama itebyanga bana bonde negembe natigania so Imenti batwe tote komba kuibanga bwega batu tote to inyanira ara kwa seneta na batu te muntu kinyomo kuwa karunga mangabana pone kwenda mono cha constituency yita kwa Central Imenti no nto Central Imenti etana ronge kam muntu munene batega bonde MP na aru ande ndo bera ibatigane na MP ibatege kinya itebi nene cha seneta na ngabana na twenda mono kuigwa Central Imenti produce te ngabana this time South Imenti na bore na North Imenti to kaba support no nto nato totete kiria kuonaga control of budget ya kiuga mbesa perception yerera reo ya mbesa ni to number 2 lakini in terms of development in terms of witibwango wena ayo tikyo to kuona tore anto ba Imenti anto batwe kuandikwa bare andikwe gembe anto batwe kuandikwa bare andikwa tigania Imenti batu to koingero nyuma for wrong na inkwende kwera ngabana mutuma thirikari tia rutere rumwe thirikari ni mo Imenti motigania na moegembe so ngabana mutuma kwatwe kambe siji kwerekana ni itomeri rutere rumwe ito kwenda mbanje tie ingine mbese sie jande ene rutere rwa Imenti nekenda kinyi Imenti yongwa na baba bakandikwa Imenti anto bakona maendeleo na tukona ngogie kuno ntumu right now kutengo geto bakuba eje mutuma gotonya ne athithirie Minister Nturibi itirikene ndine direti akera kyauri tingwe banga bana mutuma ntwedingia akiwa kwa kaita kakai kara direti yarege ubichine na ritete ngwe koneka akiaria ne direti kinyakyura kyamiro gweta nambere kumuye ka kende tanambere kurita ngwe kwagira na koguna amiro Minister wa mantu mawatho na wandikani thirikari ni akaunti Meru no Nturibi itirikia na thetere totongeri bwanga bana akaunti Meru no mutumanto ithinge kiwa kiri mwanko mo na mieri mikaire thiritori obichini mirandi yothi na mbere ne onekete kubeko na cionthe cia akaunti ya Meru okolokera ngabana Isaac Mutuma ngakikisha okureta muntu okothima areko okothima ne muntu muritu nora mwe kureta matete ngabera toba kulalamika nyata kubera mwenda mbera o antu baba materwa mbera royo barabara oya matero oya kwenaba ekambi ya kulimwa kana aukena contractor itirane na neyete no le kongende aeta tu ekaraita bwa bia kwa ngaini motumare hukuma babu ndaburaidie rura ngondo ne ara jabo da uraburi wa igezo ngondo tala kawira ndoche ingia muntu ayedo tende dokora troka motumagwe no tubatere uraona dokora na tekali dokwa kodona tokomi no tukona mwana wetu wako mkio to maruare aturetera mwate ndene yake the ito murombera tukwa mutumaitu tam kone ni tara chemo tumatu tam kori ni tikare na tona mawaya tikare sawa kama mami ni kinyete yetu ora atuanda kwa taja utabadali kwa teni mkatu etingia maru pokelokera kana karaete mwana wetu Stephen Nturibi eterekia akiariria ikundi bia kurunterecha kiriera wondi ya kithi giciko bunge atigene West itirikia na rombete Meru kwa beri tho kindu imboira chiretwe kino cia one term na kakinya two term akiuria mwingi utigiri bakuthingata guntu kura bakumba kuga bakiona mirandi yothi na mbere indi tikuina rwimbo gutegi nturwimbo uru kureta Meru no ndo inakyo kuria kitu to one term na two term baita ke uipi baita imaendeleo ende woni ende dendo kwera tere woni nyale bori ngakura no karante na president no ekanya president na tena mutedia ende one term iya to bakueta
muntu aile la mutongoria aliwa tutam no to mutongoria kulima tutam kako beane obire bomba kulinga moyo kuroga matete tango ahami okalinga moyo kuroga matete tango riti neno beleza ko ibyo anutamu na byo zayo gayi binaba gaire ikedrigari yao ya ruto ya tuta eno toke weje kwa wanda atobaguba kwe atobaguba tie wache kento lakini boto kona koma ikiwa kiwetambi Kiripoti na Thocha Weru kuma Ntere Chatiania mbetawa John Nviga. Urari nene kimikire na mikarito kuda twitara ndio kone mitugo imieya irio amwe na kwebukana na kuroma mbere yanto kirentundum nomno kaitene kara nende kwina biado. Ibwega sana mutegeri wa Weru TV kaka niko kanya kamikarire. Bietwa mbitoa Purity Nguta. Tukwenarwa ni ekanukia rariria kwena antu babainge biathone kana kirimantu mwanya riria onto bukuthithika kuri na antu bethaira wa bakarinthe mbere na bangi benyuma ojoria ite biethera wa bibangi. Riria mantu jathongomete na waigwa wa gwirwa tiga kurunga manyuntu nwitheragwo ukithiikaga uria uri nyuma yaku. Wakarabu inde burungami buri mbere barabari nyuma ni bathangikaga kutega bona kinyabo biria bikwenderea bwa mbere. Karagu ikaririte nthi ni kenda o muntu wonthe ona buria bwenderete ithiro imurano kana yethiro je mambura jeku kana jeku. Tukita nende pianine naramuriri gite kia ubunge gisione kia ubunge kia Tigania West Ndaitari kubaika beri ambire tinende tournament ya michezo ni arakia riataririti michezo ekethira igitethera kia koguna na kinya ukiria ndukimbere hamwana kubebukania na mitugo etagirete tumiri pombo kita michezo ire kwirigiro nende kwethira ekireka kia mweri ya December. Edward tutrimanite na Captains Bonde clubs chetu cha Tiania West ira iregister ni FKF both gender tuna Captains clubs cha men kana rume na tuna Captains clubs chira chitongere tune are tena Tiania West na tukiara kia mantu ya ikombe kirato kwenda ku launch kietu kiwitwa Dr. Kabe Cup ire karani kuma tariki 5 mwezi wa mwanja mwaka yu mwaka tariki 13 Disemba mwaka yu. But the main agenda ni ku launch club kietu kia Tiania West. Tukangiri tukaethira tuina a process ya scouting na itu identify the scouters betu baraba keyo kututethia neuba kuona the best players tukuya tariki 13 tukia na ikombe na tukia na awards o to launch kana uyanivio na chungu twanivio timu yetu ya Tiania West na tomianivio then tuichwa chore betu tukipatina na FKF na Ken nikenda tuona brato kumba kuna sponsor tumbo kuza talent chiana betu nikenda tureka kuthika tournament all the time itara siasa kadira butu kainga ongea ya bubu kadira brato kwenda batu itarira siasa we want to start something that will be running seamless tukigwa tugwirito mono tonto bwa kwithirwa tukigwa tukathora twina a united Tigania team from Tigania West ire komba kwithirwa igisupport wa kenda yomba guchetha mbere from county league conference division 2 all the way on Kenya division 1 itukomenya team nyata ajembu team gutwa 3K. It just started like 13 years ago na ndiri kiri Premier League ko inya Tigania West tekomba kuga batuba witachedi so kinya barabange tekugenda Dr. Kaberi yake antuba Tigania West well wishers na business people ibueje tutethanirie nikenda tumba gukiria mubira jwa Tigania West
Rimbene is doing quite well. Bambire sub-county league na Ndibali county league na Amape because Rimbene as we currently speak ibo number 2 kiri county league Meru. So bena chance egweta conference league next year. Na ntoto kuona miaka ingi thatu bakatha kinya Inkoromba tuweza kwa team chetu chiari na Dr. Kaberia jaja mbiri tie mea mbiri tina mukojo wawe teke nya bakuga whatever years resources tiawe agutethia nacho so Inkoromba nya chore bawe na business people ba from Tigania West beje ba mutethedie team chiari ichaga china challenge mono tukiona partners ya at least wakuya tuira te tournament ya kenkwande ama ingeto tubanga tournament ya siasa mubira ntuko yafa ino yathira kikathangalana but I'm very happy on to approach him Dr. Kaberia iteneo to amba kuthira finals ira tuketha tuna team ingeti Tigania West that means yeki continuous nya tuketha second edition nya getha second edition at least tuketha tuna team kuatela nkomea mheshimiwa tukikinya na ara ku with the team tukombeza tuna executive team we na coach ina executive ya yogenda yomba ku very independent na support mwanya ukethera wina uome no kwenda ku support anabare no ethiri nyati tournament you are a business woman you are a business person no wende nyako support through sanitary pants everything to welcome. Right, na ingine kwenye atinende machindano ya lewa conservancy ya lewa marathon yedrite ya getana mbere na ramana ya ntubombete kwedera bagi kinya kya kenda uchindana ntubira nende mambura ya yedera kibudha ko mwaka kenda utedere kona mbeja kinya cha umenyeri borera mwanike twandeto kumantere chia bori kimutagi nandetoi irinjire moya gukiria biewa mucho kumenyera nyamo chekithaka waregwa bawatanirite na kampuni mwanya umthi batindithĩtie machindano marwira arantu kuma nthiguru kathomba bakinyite kiri machindano mama. Event yetu ambayo ni 26th edition of the Lewa Safari Marathon imefana sana, watu wamefikia kwa wingi, watu wamekimbia kwa mbio zaidi, inaonekana watu wako strong na tunashukuru sana kwa sababu tumeendelea vizuri. Watu wametoka 33 nations, Wakenya wametoka kila mahali, wamekuja wazee, vijana, Gen Z, wote tumekuja pamoja. So imeweza kufanya ile tunasema rekindling the generation. Tumeweza kukuja pamoja kabisa kuonyesha ya kwamba pamoja tunaweza. Today it's nearly 10x. 1,300 runners with over 100 from 33 countries. So it's amazing. The turnout is amazing. And we thank each and every one of you who has managed to participate, because you're not only participating in a marathon, you're running to transform the lives of this community. Nara tongoria bawetete bura marathon ino irani yake bauna ithandatu mwankira thaino tethetie muno. Over the last 5 years, there's not been any incident of poaching on the conservancy, and the numbers have continued to grow. So this marathon is making a big difference. But beyond the conservation efforts, it makes a great impact to community. Na kiribara chindete ndwiro ino. Mimi ndio mshindi wa leo. Nime retain title ya last year na nimefurahi sana. Course ilikuwa ile tu, hakuna tofauti. Climate ni ile. So tulipambana. Leo ni mara yangu ya kwanza kukimbia Lewa Marathon. Course ilikuwa mlima na maponde, ilikuwa ngumu, lakini tuling'ang'ana. Tunashukuru. Next time maybe tuta improve time, juu maybe tutakuwa tumejua course penye iko. Ni mara yangu ya kwanza kukuja kukimbia Lewa, lakini nimekuwa nikikimbia mbio zingine. Kumage shigombunge kya bore nkiripotera wero weekend ni ukambetaga ki Mutegi. Right, na nikumira kindu tunende tukudatu hegara katanta kindu tuchetu ni bwana ontu bakwithiro watanite na oni horingi kokari nende Antone Abeti Kinyua Ntinyari ongeto Phineas Imana.